aşme camus kron. Gwerê vatê verînon wext verdî xelekî dewicê welat ma di camus omadekî kerdînê wê ye. Wisar peyîn aşmon ra aşmê nîsoniv dewicê camus omadegon xwe vera deyên teber, yişiyên kwê çerdên û vera şondê gêreyên a, omênê kotên axur, niyozê guer. Hon jî serron ra yo ser aşmon ra aşmê nîson di ser sibê şefeq ra dewic camuson xwe semê çeriya û pîzê mirdkerdişa vera donê ku ye. Eya rej horbênê ra teber ra ben û tarî, ben û pûk, hewa gujen vor nona pa, hewa sê gujalik vor tadon û hetonî şon xêlekî vor varena. Ço naftan ve jî teber. Şon diyeno camus nigêren a dewic qerqeriyên wazenê bigêre çi. La çi fayde? Tebera bû mij û hewa ziviriyayî bû ra. Ço vêrnî xwe neşkenovîn. Dewic jî babekî sêrsibay vindenê yên pyeser û şên kwê gêrên camuson. Herûndê camuson ca kên, yew zî çi vînir? Camus omadek pêr û binî vor dimendî. Pekî zgonî nimenda, cemidiyeyî, telef û qirbî. Ceka ina aşm nîson ra vonê aşmê camus kiron û ina aşmiz aşmak bî îtîbara û çi neşkenû yeqîn xwe cibyarû. Çime Mîrxan Kalo, Wendiş Murat Sarî.